Laisa tunghanna yengduna Max da makhya chiktuna yenglami. Max ti Laisa gi matau uraga ningamda lehawi. Matam khara gi matungdadi Laisa hoisu 11 exam aroiba numitni. Loiraduna makhoi punna lakoida koirakli. Pari di nungaita tuminna phamduna lei. Laisa na da pari kaidorage. Sunday phawlak hanindrasida matam kharadi nanguba phangnarai. Maida mami amatai khali sidi adugi oire. Angawu sidi. Pari Laisa da yanglaktuna. Laisa tasengna ise angawbane hairabasu. Hoi aise angawbane nangbu nuksibada. Ai isagi wakhalsu phathaba ngamde. Nuksibada su warakani ai khalude. Nangi nuksiba phanglabada awatpa leitre khaloi. Adapo ningamda Laisa da yengjara'i. Phanglaba mikupsidana amuk aibu huntokpiramgadra khanna wai. Sunday lakhaningdaba aigi punsida punchi chupage wahangidi khanganuko. Laisa nuksina pari makhut pairaktuna. Da pari tungda kaithokani khangde. Adubu haujikti aigi wakhal thamai khudingmak dagi asani. Naitom taraklaba matamda dagi wakhalda potharibini. Aidabo mirairakpadi punchida tauroi. Ibanigi maridi dagi matung ile. Mase aigi wasakni. Pari harauna sor sangna honthai. Adu oitaradi ibani mari chelaga adam lairani. Ado horen hankibada phone ama laukisi. Dagi phone yakidraba. Nang yumda lairaga ibani wari kai sanaduba. Da pare ai phone paiba pamdeda. Baba mama uraga lana laukini. Please da. Pare ado Sunday khudengidi lagani ko. Hoi hoi moida. Kayeba. Thengle halase. Laisaba mayumda thinbiraklami. Mama nabi singdu sukumlaktuna makhoi amuk punjaba phangki. Minana ngasidi kai chani nungthil sida. Thoibina singjudo moroksana surase. Ado chak lainaradi puthonaro charawansi. Laisana as tingar tai he sana thoibisa. Ria sauna tinta bagalairi. Akoidana nupa koinu koinu haraga nangna kai pauno bataise. Thoibina yari bema nangsu koiriduni. Moi pulap nokminei. Riana ado phantaraga kaudana khoigasu khangnagi. Laisa sugatuna aidi noibaji dagi phone kaugadra. Riana adudi kaida pau phaunaiba phone ga piraktabro. Minana piribani yongsina lawyadrini. Thoibi khudongbi thinduna kaya da pangiba nupinu masibo. Laisana taning de mi maral kamaina laudunu. Haujikpu aina phone paiba matam dona. Thoibina haujikti noina bagi nupa koiba matam ladude. Minana yari tungnaro marai. Da pari Sunday khundigi lakpani. Ada pulap khangnaro yariba. Yari hagolo singju sunaba. Bebe imungdagi ngangang tholai. Khoidausa sagolaktune. Lupa yang khaitang piyo haibadana isang thoka ngangnai mi. Sumang tholaktuna mamagi manakta changlai. Mama piro haibanida. Ai thabak ama tawdobule haibani. Bebe mama paisa lete haibani ko. Napada hainau yadro. Mama lupa manga sidai hena leitreba. Lauge hairadine si oina laurusi. Sisu horen thom legena thambani. Bebe paisa du paiduna langthui. Asidi kaida sijina doino. Darka oibe haibawani. Laisana haibodi pini ne. Sauna hairei. Madu nungaitana. Bebe khara khanthogo. Mama leredi kaida wai piroi doino. Laisade paisa bu khoida sungni ni de ko. Thagalo. Noidi nachanu pido thagalo. Laisa mache gi wadu tabada nungaita imungdagi tholaktuna macheda lupa yankhai pi. Je na sijina ni haibado sijina biruro. Bebe Laisa makutagi paisa dalawi.
नंदी ममाना पैसा सुम सिनबनिना नखुतका पैसा वातेने हा लेसा सौरभ चे पैसा दो ममादगी लौब नते फाउरीब दुख मयामसिगी ममलनी अहिंगदा अइना तुमदबे फिलोनबा चेसु नमितमकना उरमने लेसा वा मखा तारमदा इमुंग चंखी बेबेना अंगांगनेना वा मथक्तगा ngangnadana kawbagan litpaga tawne maduna yarida bebe angangduna hairamnido aranba kaibu yaugene o adudi leisadane thabak suriba leisadane mama mating pangliba asina tro ihe aibu masi kamaina ngangna sige cho na thau tawruru Sunday gi numitni leisa mama nabi singa khungi wangmada tholaktuna pari hoibu ngairi ngaihaki matungda pari hoisu lai parina leisa saunuko da thindokre mama masangam dadana ngasidi namanabi yamina thoibina au aina thoibi manariya leisa se akhoidana nawathi be yaroina taklagane ma oina mawathi lerami ras thoibi gi mataududa noktuna yingjeri pari nok fetawna o noinigi mengdi leisa na haidana tajagre noisu pulap leisa malhe leisa na da imana raga kaigi laglino halojo rasna ibema aisunga sain haijabane nang nupa se ta dene yare nang wasu hairang lingai dene yurang lakano leisa da onchinduna phonda pau phauna dana ai ngasi dilakla roi mama nare kai haidudo kai dai phamloige leisa nungai ta tumin lei pari makut na leisa gi makut lamduna phone mapi anda kalawradine swaida nungna suda lekham nongmata nasagu basunate nakhonta basunate sande sikhaktani thoibi khubak khoduna tas simangai dana da pare yaya nupa sidi adune guttai he ras nokladuna nangbu nupa ga koibrane thoibi paiduna kaideno da pholaman bisina nupa koibi yaro no ko hendraga manoi koi lerami ras nokfet adu oigana nangsu oigoina koinara sidana moi punna nokminai parina lao kainom chaminaraga khoisuan khrage koina leningre ai ngasidi mama mathanta lehawi da pare hallo kona jarasi ngihak leibadi palemdo kaisu tawri yam pakat bigano pakhalagana lao nangoina siba tawnaba leisa khanglaw lawri chathwe ada mauna goi ngam jaroi ko hayeng wai maupu moiduni parina mi dani ni bima maupu moidu bi lao matam kharagi tungda thoibiga raska su khangna rakhi nong masarat sanda wairam amada hidak ngauduna lakhi laude mawa mata laude thakni sukwaba punsiri suru suwai sudru swai thakni kushi ni talak tu leisa ga pariga phonda wari sanari leisa mapagi khonjel tu tabuda ngakpana loikri leisa na da ethamagi ko kidorage haujiki tuna kanano khona herege ba thame wa makha taramda phon kakthatuna mapanda chenthorei leisa ngakna baba mapa manak ta chenchilei baba kaino to biri basiba baba karino amukta thakta baba na ngasi dorok lisa hai taning de ko napa ai nungai ri nong mata mirak tin bangam da khai ipum thit ke hona basibu imung men bangam de ne baba sarat masado hai haidana machagi nakta changlakduna khudom bithili nupa da su oiram mapa ai gi khitang oisu mating pangbiram pelo napa ai uraga nama na chanoi hum janglaga ne setna charo pangalu silatlei ware leisa mapa gi waduda pirang tana thumalai baba se uthabiru lo sarat mapi ira cheladuna pothaba aina pothaba phangdana sidawrubana pane ai leisa taba ngamda kada chenchilakduna kabli tanjaduda parigi kolokpa nanghauda miskol mayam ama lerami
phone amuk lakpada Leisa kapna paikhatuna yam tawningra ngakta tumina leiba haidro yam sana nengladi sana horo Parina le kaubabuk luitringai kol tatkibana hali Pari nungai tale hawi Leisana asumna tawba ma amukta udaktri Leisa so maning tholaktu kapli Mani ai phatraba majani chawra sangna sibu baba pothan bangamde Sandhya wairamam silai Leisa kappa tokladuna maduna kai kandabada yu thakbiraglibano pelabani awaiba kanana amuk tambirage yu thakbadu bo Saratna hey langano nawa lodine kushi nungai phangdana loidroba punsine nungai thokani ge pelida ko waiba yummen bambuk thongdringai ngawba horakleba bebena taningdabana nare ko lekai mamangsida cho microphone palagane lawge lawro sorokta Leisa thabakara loisilaga magi kada janglaktuna phone paikhatpada 30 miss call lerami 2 message ka message phaktuna yengbada Leisa please phone amukta paikhalo dayam pakale karino nangna tawriba matawduba mamangta muktaw khitri Leisa phare nangna phone paikhatrabanina da haujumak noina yumda lakane Aroiba Mrs. Parubadagi Leisa masadu soilauki amade parina mabu aduki matik nungsibiba khanbiba du uraga pita jaraki khanghaudana kol lakpada Leisa khangna phone paikhali Leisa pakhana da nang kai leino noi gon thongang mudale nang tholake haibra nadraga ai changlo haibra da khari no ngorobo aluda matamse khara khalo ai matam adu ada khangdi nangna dumaina leraga ai nungaini khanbra phare ai changlalage tham da phare ai tholalage phone thamduna tumina tholai pare konthong wangmada gari da tongkhatuna phamduna lei da pare nungaita pari manakta chenchilaktuna kaurai pare gari dagi kumtharaktuna Leisa karino nang torido karino ba da pare karino ngauroba sukthengla sida ngauroba mina uraga kai khanki gadage nang migi di khalaga aigi di kai gi khande nangi pi ai yeng bangam thai ki banatro nungai trobasu aiga wari sanabade kiam kai ge khomo yumda wakhan phumang naraga legada basaru ai nangi nakta leibana phai masida thoningba ma thoksan ai mayokna bangam gane pari ki matawdu ubada nungai raktana da pare ai laleba matungda tawragumgeba se chalo da thengle mi thokna raklani ba masaksiga pakhatanaga su tawri kaina dum kalade phanida ngamaroi mi boloi setuni boloi di ekhoida musela su yai kenu da pare yar karan tolu seva chalo ba nang kaporoi ko dude ohiba khapoiba promise promise kapoiba adude nangi nga honbi minokto amukta noklo da adu yenglaga chalegi masaksiga Leisa nokfe tawjurei pari harauna yari se oidi chalagi ko Leisa gi mai paiduna jo nang hana jong aduga da su chalegi da hana chalo ibema pakat kanu aigide nangna sakhuba jaduga noi le kaino panaga phakhrade chango chok chango ba mana haibasida yausingai changi salang khakmanba Leisa paiduna chengki Leisa uraktrabada pari sumayu maike panglakhi Leisa de pari bunung sijaba nomagi asum helagli matam na haukhibana Leisa hoisu 12 karakli pari hoisu infal dagi hana punminarakpa josu kumlaktuna punba hauki josna bai kainu noi saidu ba parina tholaklani angangnida yam nuksikraba Josna kayam yam phajasano ne nangna duk thawai lupna koiduba Rasna aina koige to horaga nangaudre satpasina hana satkre Parina
Natu tauni nang. Rasna adudi tawnu daibo. Ngangnaringay leisagri minagasu tholakli. Parina tholakli bai tu masam sangbisini. Aigi thamoi huranba misakto. Jos haifit noktuna yengthorakpa mikuptade ngakna maya kakhiba khangaude.